Мин командир отделения, онно командир взвода Таис диэн, Борис диэн ол барар. Уус Алдан. Кинини кытта кириэппин. Мин бастакы нүмеринэн үлэлиибин. То есть мин бастакы барабын, кини кэннибэр кэннибэр баар иккис нүмердээх. Мин буоттан таҥ, кини буоттан тар. Ыта да киирэн иһэбит. Дан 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 киирдим. Ону мин биһиэхэ били кирбитер түөрт маны ботурон биэрбиттэрэ онно. Маҕаһыын биэрбиттэрэ, рожок биэрбиттэрэ. Ол рожогу бу туохта Ону бу били туохтан 16 маҕаһыыннаатым уоса. Бу түөн туохтары биэрбиттэрэ били. Батальонтан иитиллибит туохтара. Бэйэбит иккитэ хотоннубут. Ону да киирэн истим. Ону пулемет, Максим пулемет хайттыы турар. Ону туктар кытта ытылаһа дьыл. Украинецтар бутах туктар. Ким диэни? Поляктар, наемниктар. Да да киирэн истим. Хаам хаан қалды да. Бу он чугас. Харан қалды. Где-то 70 метр чуга, опорникка, опорникка 70 метр чуга. Харан қалды. Ону Таис кеттим. Таис, братан, олох хардым дии. Кеннер кир, кеннер киребин. Гем о олох апҕайах билдигэ. Курда кии хаддах возможностар кулан. Онон тэптээм, хата бу тахан таҕыста туган кирдьитэ. Оҥоботтун оллум эмиэ дьэбиннээх патрон. Ай олом бырҕаастым. Ону Бэйэҥ киэҥин ыллын. Бэйэм киэҥ. Бэйэм киэҥ уган бараммын тадынан баран бардыбат диэн баран ол бириэмэҕэ бу барыта буолат бириэмэтигэр биир сүүрэн иһэбит. Тохтоон туран бута. Ыта да баран бам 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 баран сысахпына киһи тахын кэллэҕин тар. Өстөөх. Ол дигиттин. Дьэ онно киһи буох буолта.